Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa, da·alsalde Robibar sal ong·a, tarikde 4 December, 2022 tarik ong·a. Ia attamni bakoba anga na·simangna mingbonga mangmang koborrangko ra·baijok, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina, da·o joljol koborrangko knae ra·angna ba niangna. Skanggipa koborara ong·aha, South Garo Hills-o World Disable Day-ko manianggipani gimin knangna. Meghalaya a·dok gipiko gitan South Garo Hills-ni Baghmaraoba World Disable Day-ko Arapara songo maniangaha inenba koborrango parataha. Ua disable manderangko simsakna, nirokna gita ua a·jolrango dingtangmancha Meghalaya sorkarini gita MKS Sadap Judicial Magistrate-ko donataha. Uandake ua magistrate-ni aganani gitade, ba ua me·salde bako ia manianiko maniangengon jinma tom·bimonggiparangna aganengon, uandake aganaha je, disable ong·gipa manderangan bang·a changon neng·nikanirangko chagrongna gita nanga, aro uamangni kosako ong·gija dang·gija dake manderangni agane etale agananirangko chagronga. Uandake ua bang·a changrangon gisikni gita aro be·enni gita neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Indiba dakgipa manderangba apsan respect aro apsan rights-kon man·na gita nanga inenba ua aganaha. 2016 bilsini Disability Act-ni gitade, jekonade disability-rangna dingtangmancha niam dongani gitade, uamangba apsan status aro rights-kon man·pagipa ong·aha. Uni giminon, saoba dakgipa niamko pe·genchim ong·ode, jadok jail-o dongna gita nanggen aro 10,000 fine-ko gamna gita nanggen inenba aganaha. Uandake apsan mandean gnigipa changna piltai ia niamko pe·genchim ong·ode, 50,000 ba lak 5 mancha fine-rangko gamna gita nanggen aro bilsigni jail-o dongna gita nanggen inenba aganaha. Apsan dake saksa disable mandeba an·tangna ka·sachakenba social welfare-ni manderangni una wheelchair-ko on·anina uara mitel pil·skaenba uamangko mitelani video-ko tariataha, uko angna watataha. Uandake na·simang ua video-ko niangna gita man·gen. Angni bimingko Limbat Sechmarak minga, anga Achiramde Wadagri songoni ong·a. Area de Salmanpara ga·aka, district Ampati. Indiba angni jikdong dibaade Talinggri song ong·a. Angni obostara dake ong·a. 2013 October 15 tariko 6 baji somoio anga accident ong·a. Jadihi ro·aningo kamko ka·na re·angemina koila kam ka·emingna. Da·alo dakgipa neng·nikaniko, dakgipa janggi tanganirango janggi tangna gita nangengaha. Uni gimin iarangko nike, baritana neng·nikanirangko nikemingna angni jongadarang angna ka·sae ia wheelchair-ko, ba wheelchair-ko, battery chigipako angna arrange ka·aha, social welfare-ni through. Anga namen mitelna gita kusi ong·a. Chingni pirwakalko, Piting P Sangmako, angni sadutang. Anga namen angni gisik ka·tong gimikchi uamangko mitela. Aro office-o ka·enggipa sakanti jongada, noabi ma·gipagiparangkoba mitela namen kusi ong·a. Uamangna namen ka·sae dakaha. Uamangna angni gisik ka·tong gimikchi uamangko mitelna sika aro uamangna on·pilskana gita uamangba dongja, indiba Isol jebo ong·na bang·e patiskachina. Da·o minggipin koborko knae ra·angna. Buchimako nokoniko rikbrangatgipani gimin knangna. Mawlaioni me·chikma ba buchima bilsi 70 mang ong·gipako nokni manderang nokonikon rikalataha. Aro uandake ua buchimako saksa mande namgipa ua umkraoniko naljokataha inenba koborrango parataha. Koborrango paratani gitade, ua mande namgipara an·tang bimingkode mingatna gita nangnikjaha, uandake ua kobor ra·timgiparangna an·tangni bimingko mingatjachina gita aganaha. Dake ong·engon ua me·chikmara salgni mang ong·angpilaha, uandake a·palo street-o dongengachim. Maming ding·a ba·raba dongja, sina chakenba ua a·palo dongenga. Ia sal somoirango Shillong-oden dakpile sinenga, dake ong·engon ua a·palo dongengachim. Uandake walgni mang tuaha a·palon sina chakenba ua me·chikmani bimingko Laxmi inenba minga inenba koborrango parataha. Ua me·chikmara nokdang ge·sao donga. Uandake ua nokdang ge·sa baksanon ua nokdangni manderang baksa bilsi 30 mang ong·pile dongahachim. Dake ong·oa uko rakkigipa uni nokgipara siangaha, uandake uni nokgipani su·drangrangara uko namnikskajaha, namnikskajaenba nokonikon rikalataha inenba koborrango parataha. Dake singkarini somoio buchima ba·ra pa·ako gane dongenba, ding·a dongjaenba walgnirang tuangpilaha. Iako ua mande namgipara uiaha, uienba ua an·tangni gimin chanchiataha, an·tangde maha maha suk rasong nokningo ding·a chake kombolrangko pine tuenga, indiba ua buchimade a·palo sina·chake tuna gita nangenga, walgni ong·engahaninba ua chanchie suk ong·jaenba ua Madam Agnes Kharshiangna, je ian saksa activist ong·a, una koborko on·ataha aro andake ua buchimako naljokataha inenba koborrango parataha. Andake minggipin koborko knae ra·angskana. Mobile phone battery bretgipani gimin knangna. Madhya Pradesh-o mobile repairing ka·gipa dokano mobile ge·sa nosto ong·gipako tariengachim dakmiting somoio mobile battery-ara bretaha aro wa·al ching·graoaha inenba koborrango parataha. Koborrango parakatani gitade ua mobile-ara ba ua mobile-ko repairing ka·engmiting somoio ua mobile-ara bretaha aro andake ua mobile-ko repair ka·enggipa ua dokanoni malikara jentensa an·tangko saknaoni naljokatna gita joke katna gita man·aha. Apsan daken uno customer sakgniba dongachim, uamangba uni mobile tariako nitimengachim, uamangba jentensa joke katna gita man·aha aro andake ia ong·a obosta gimikkon CCTV camera-o record ong·aha inenba koborrango parataha. Ua mobile-ara maidakgipa company-nichim, maidakgipan ong·achim, ukode maming janapata dongjaha. Indiba angaba mol·molatna gita namnikenga, ia video-ko nisoenggipa sakantinan, sakprakprakna, na·simangba mobile-rangko breengon na·simang company, jean trustworthy ong·gipa company-ni mobile-rangkosa, phone-rangkosa brebo, uadake Chinese mobile-rangko, uadake dam komia inenba, dam komiani mobile-rangko ra·jachina. Namakon ra·ode ra·china, branded-nikon ra·bo ra·ode inenba mol·molatna gita namnika. Mainan dakgipa obostarang ong·changgenchim ong·ode nang·na aro angnan namgnide dongjawa inenba aganatna gita namnikjolenga. Uadake da·o minggipin koborko knae ra·angskana, an·tangni sandal-ko jokatna ine chio bilonne sigipani gimin knangskana. America a·songni uan California-oni saksa me·chikma jean bilsi 26 ong·gipa jeni bimingkon Natalia Andrea Larranaga Fajardo inenba minga. Uara dingtangmancha biap nina inenba re·angachim, re·angmiting somoio uara chio jeko aganode ringo chio ong·engachim, jeko aganode chio ringo jroangengachim dakmiting somoio uni sandal-ara maibakai ga·akaha. Chio balboe dongaha sagalo. Uko an·tangni sandal-ko ra·na inenba, uko ra·pilna inenba, ba jokatna inenba uara chichina bilon nangahana. Uadake ringoni chiona bilon nangmiting somoio uara rasong gribee, ian ringo nanggakangaha, uandake ua bang·a saknako man·aha. Uko ja·mano manderang naljokatenba hospital-chi ra·angaha, ra·angenba surgery-rangko ka·aha, ja·mande ua hospital-o heart attack ong·e siangskaha inenba koborrango parakataha. Koborrango parakatani gitade ua me·chikmara ua an·tangni sandal ga·akgipako chioniko naljokatna inenba bilon nangmitingo ringo nanggakenba ki·sango uni kangkareo aro uandake uni ja·ao saknako man·ahachim inenba koborrango parakataha. Beben uani a·selo uko hospital-o donmitingo uara heart attack ong·e siangskaha inenba parakataha. Uadake minggipin koborko knae ra·angskana. India-ming dakrikna je somoioba ready inenba Pakistan a·songni chief-ni agangipani gimin knangna. Pakistan a·songni gital appoint ka·atgipa chief, jeni bimingkon General Asim Munir inenba minga, uara mejasalni bako Pakistan Army-rangko skanggipa changna grongao, uandake ua aganaha. Pakistan a·songni sipairangara bobil doloniko chelchakasan ong·aijoa. Indiba bobil dolrang maiba dakgipa a·arangko ra·seke katgenchim ong·ode uarangko ra·pilnaba bilgnanggipa a·song damsa ong·a. Uni gimin bobil dolrangko chinga watjawa, chinga chadrapna mingba man·aigen inenba ua agananirangko dakangaha. Dake India a·songara Pakistan a·songna batanggimin salrangonin aganatengachim je Union Territory jean Jammu and Kashmir ong·a aro andake Ladakh gimikan India a·songnisa ong·a, jean uamangni da·o occupy ka·e dongenggipa POK ua gimikan Indianisa ong·a inenba Indiara aganengachim. Dakgipa kattarangko aganatani giminsa Pakistan a·songni general-ba ua kattarangko aganatskaha inenba koborrango parataha. Oke, ia attamni koborrangde ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mairongpile mitelbea.